Вай нийсонна тӀехь дӀадахар а, АллахӀ Дала Шен лайшна делла долу ниӀматех доккха ниӀмат ду шуна и, хӀунда аьлча АллахӀа дуьне ло-кх Шена везачунна а, Шена ца везачунна а, делахь, нийсонна тӀе ца нисво-кх Цо, ийман ца ло-кх Цо, Шена дукха везачунна а бен, Ша хьахаьржичунна а бен. ХӀунда аьлча АллахӀа ма боху: «Ахь ала цхьатера ма вац боьханиг а, цӀенниг а, боьхачо шуьга мел тамаш байтахь а». АллахӀ ма вац хьуна уьш Ӏад буьтур болуш шайн хьолехь боьханиг цӀеначух хьакъаста валлалц. Муха къастабо Цо уьш? Дера бо уьш зерца, царна баланаш, сингаттамаш тӀеӀиттабарца. АллахӀана деш долу Ӏибадат кхочуш хуьлу-кх хьуна паргӀатонехь а, халонехь а, делахь паргӀатонехь дуккха а нах АллахӀана муьтӀахь ма хуьлу, АллахӀана Ӏибадат до цара, амма шаьш зе буьйлабелча, шайна халонаш, сингаттамаш тӀеӀиттаелча, галбовлу-кх уьш оцу некъа тӀера. Цундела АллахӀан суннатех ду-кх хьуна уьш оцу некъа тӀехь зер. ХӀунда аьлча цуьнан мах боккха болу дела, цуьнан бекхам боккха болу дела. Оцу чаккхене болу некъ, оцу нийса некъа тӀехь дӀавахаре мах лекхара, беза болу дела. АллахӀа ма боху, оцу нахана моьттий шаьш Ӏад буьтур бу, шаьш ийман диллина аьлча, уьш зе а ца зуьйш. Иштта цара хьалха дӀабаханарш ма зийна оха, уьш ша а зуьйр ма бу оха, бакълийнарш харцлийначарах хьакъастабархьама.